Ngadeg. Aturang panganjali. Om Swastiastu. Swastiastu, alit-alit. Swastiastu. Punapi gatra? Becik. Sampun ngajeng? Durung. Siap, ten? Siap. Ten siap, siap. Ring rahina mangkin sira sané ten ngranjing sawitrané. Timpal. Timpal. Adi sastra. Sira manten. Adi sastra. Adi sastra. Ajak kuda, ajak kuda. Nggih. Napi ké sampun sayaga jagi mlajah basa Bali ring rahina mangkin? Napi ké sayaga? Sayaga napi ten? Bersedia napi ten? Bersedia. Sadurung punika, ibu duwé ice breaking. Ice breaking puniki tebak gerakan. Nggih. Ibu nunas siki sisya, satu siswa ke depan untuk memperagakan kalimat yang bakalan Ibu kasih. Wah, iya. Pertama mau? Ya, berdua. Boleh. Berdua. Bertiga. Bu, ya. Satu-satu ya? Ini kemaluan. Siap. Tebak nih. Boleh, mulai. Hei, selamat ya. Selamat. Aduh, aduh. Darmel. Oh, Darmel. Terus. Kapal laut. Supir kapal. Oke. Oke. Balik channel. Balik. Lagi. Sadurung mulai, Ibu jagi nakénin. Daweg 3 minggu, 3 minggu yang lalu, materi napi sané kapolihang ring basa Bali? Angkat tangan ya, angkat tangan satu. Yuk. Napi? Sekar Madya. Jadi, misalnya, teges Sekar Madya itu napi? Tapi teges Sekar Madya. Satu orang manten, boleh poin. Wénten tujuan pembelajaran ring rahinané mangkin. Sané kapertama nika, peserta didik secara kritis dan kreatif mampu memahami drama Bali modern. Selanturnyané, peserta didik secara kritis dan kreatif mampu menganalisis unsur intrinsik dan ekstrinsik drama Bali modern. Nggih, mangkin Ibu duwé video, terus piarsayang video pertama. Kalih video wénten. Nah, niki wénten, iwau kan ampun wénten kalih video sané sampun katayangin. Mangkin sira uning pabinayan di kalih video iwau. Video 1 dan video 2. Oh, nah, tadi lagi. Perbedaan video 1 dan video 2. Terus angkat tangan. Sira uning. Terus sira prasida angkat tangan. Ya, terus? Di video pertama nika bentuk drama tradisional. Yéning di video kedua nika bentuk drama modern, drama Bali modern. Napi mawinan bisa ngelah drama modern? Video pertama nika latarné zaman dahulu. Terus yéning yang kedua nika latarné nika zaman sekarang. Nggih. Sané kaping kalih, dija biasané alit-alit nyingakin sesolahan drama? Pementasan drama utawi sesolahan drama. Dija biasané nepukin? Sekolah. Déwék. Nggih. Kesenian. Kesenian. Salianan. Budaya. Komunitas main. PKB. Di media sosial. Nggih, patut. Selanturnyané. Nggih. Drama Bali modern. Kruna drama mawit saking kruna drao, basa Yunani, mateges tingkah utawi pratingkah. Pratingkah menika sakadi tingkah laku kalian. Marupa konsep dasar kanggé ngwangun drama. Drama ngranjing sajeroning kasusastraan. Selanturnyané drama inggih punika karya sastra sané marupa lakon utawi lampah, satua ring kahuripan sané kapéntasang. Lampahan utawi drama prasida kakepah dados kalih, sakadi iwau, drama tradisional sareng drama Bali modern. Jadi, alit-alit jagi nyatet lurus. Ambil poin-poin manten. Selanturnyané pabinayan. Wénten pabinayan Bali modern sareng tradisional. Ring tradisional utawi Bali Purwa, wantah drama sané sampun katami saking muni ring Bali. Madasar antuk sarana tradisional, taler kawastanin drama klasik. Selanturnyané drama punika ketahnyané nyaritayang indik kawéntenan ring puri utawi istana, sakadi Puri Buleleng, Puri Gedé, kénten. Nggih, dados. Selanturnyané wénten contoh sakadi arja, topéng, gambuh, wayang, dan miwah sané lianan. Galahnyane malih 5 menit antuk karya MKPD. Usan punika langsung mundur, nggih. Sampun. Terus kumpulan MKPD-nya nih. Durung, durung. Lagi 1 menit. Sane sampun terus kumpulan. Sampun, terus kembali ke tempat. Tan naon napi manten perbedaan drama Bali modern lan drama Bali purwa. Titiang masih naon napi manten unsur intrinsik dan ekstrinsik. Nggih, manten. Presiden, tepuk tangan. Sané lianan napi ké wénten? Sané lianan napi ké wénten? Napi manfaat sané ulihan ritatkala melajahin drama Bali modern sané mangkin? Ayo di pojok. Coba. Manfaat. Manfaat. Melajahin drama dan bagian terus. Bahasa Bali. Perkenalan dulu. Om Swastiastu, wastan tiang Kadek Putra, nomor absen 4. Manfaat belajar drama puniki, titiang dapat yang dapat mendapatkan ilmu tentang bagaimana cara berdrama dan mengekspresikan diri kita di drama tersebut. Cek tepuk tangan. Pertanyaan kali siki. Langsung pertanyaan. Sejenis kalian menyimpulkan pembelajaran dari kalian. Sira prasida menyimpulkan pembelajaran uli awal ngantos suud puniki pembelajaran Bali modern dari kalian. Durus angkat tangan, perkenalan diri. Nama saya Putra Kerjasi, angkatan 18. Kesimpulannya itu, drama Bali modern. Drama inggih punika karya sastra indik kauripan manusia sané madaging bebaosan ring sajeroning para pragina miwah kasolahan ring ajeng para pamirsa. Ceciren drama Bali modern inggih punika nganggén naskah jangkep, nganggén sutradara, busana campuran, adat Bali lan modern, tabuh campuran tradisional Bali lan musik modern, daging cerita nganggén indik kahanan jagaté mangkin, basa sané kanggén basa campuran, genah masalah atau setting pementasan, bebas nganutin daging cerita. Unsur intrinsik ring drama inggih punika alur tokoh utawi penokohan, latar, tempat, lan hambatan. Icén tepuk tangan. Sané lianan napi ké wénten? Napi ké wénten? Wénten? Terus? Hah? Mbak? Apakah ada bisa menyimpulkan pelajaran tentang Terus pirengang. Satu, wastan tiang Komang Marcela Putra, nomor absen 44. Kesimpulan yang tiang